Моаршал да шуга, мехкахой! Эфире «АргӀанара дагадовла вай» яха программа я, ер шуца дӀахьор со я, Тирканаькъан Аьсет. Тахан вай дувца лаьрхӀа дош да вай ишколе деша дагӀа бераш цхьацца болча дешархоша халача хьале оттабар. ХӀана нийслу из мо моттиг вайна юкъе, фу дича дикагӀча оагӀорахьа хувцалургда из сурт, долаш да из е долаш дац из, ха тахка хьагулбеннача хьаьшашца дагадовла лаьрхӀа хьаболабеш бола болх ба ер. Вай къамаьл дӀадоладалехьа, цкъа вай мехкахошка ладувгӀаргда вай. Цу берашта юкъе лелаш болча боккхийчар ба из дукха бехк. Барсаьнаш дохкаш хӀанз дукха ба, барсаьнаш саго тӀехьатохаргдац. Меттаза хилар Дала денна хӀама да, из хӀама дац. Ше дӀахьош бола никъ нийса дӀахьош из воде. Со къона йолча хана цхьа дешархо вар тха, чӀоагӀа меттаза вар из, деша гӀерташ вар. ТӀаккха цхьан дийнахьа аз берригаш чу бахачул тӀехьагӀа вита-вита, хьажал, или доаккхаш мо ала хьажал, аьлар аз, хье хьаала воалар. ТӀаккха из дӀаволавелча меттаза лелхацар. Цу кӀаьнка из аз аларах, сох тешарах, шех тешарах дарий хац. Из гӀазкхий меттала аьлча нараспев оалий вай, из нараспев ше хьадувцаш, ше мел дувцар. Дика дийша, школа яьккха, дӀаваха, цхьа 15-16 шу даьннача хана из сох кхийтача меттаза вацар-кх из. Метташ шаьра доацаш беро кхы эхь хетар цхьа геттара хало нийслу цунна. А из дӀахезача, цун гонахьа болча цун классера дешархоша из геттара бегаваьккхе хьалъайву. ТӀаккха из ший гӀалат доккха хилар, геттара уза а вале, из тарлу дешара тӀехьависса а. Деша ваха ца тугаш цӀагӀа Ӏоха а, дега Ӏоткъам хиларал совгӀа, цу даьна-нанна а геттара кхы цу хӀаманца халахетар хул. ТӀаккха из хӀама хургдоацаш, берашта дас-нанас хьалхадаккха деза, нагахьа санна метташ шаьра веце, дош хьаоалаш веце, шорттига ладувгӀа из хьааьнна валлалца, хьо мо хьа нийсархо ва хьона из, хьона санна из мотт хьабувца вӀаштӀехьдаргда цунна, оаш цунга ладувгӀаш хуле, из вац шоана, меттаза вац из, е мотт ца ховш вац из. Шо санна шуца деша вагӀаш вола шун нийсар саг ва из аьнна, иштта хоза хьехам бе беза цунах. ХӀанз вай мехкахоша ма аллара, кхыча регионашка хьажача, кхыча мехкашка вай дистача, вайцига уж мо йола моттигаш кӀезига хул, амма бакъда кӀезига хинна йолаш я уж. Цхьацца болча дешархоша шоай новкъостий, шоай нийсархой бегабоахаш, тӀехбеттамаш деш, ца доагӀаш дола къамаьлаш деш, цох чӀоагӀа бохам боаллаш, Ӏоткъам хулаш моттигаш я. Бераш бе-бе да, иштта хьехархой ший тайпара оамал йолаш, ший тайпара Ӏилма Ӏомадаь хул. ХӀаьта из мо дола хӀама нийсделча, фу дича бакъахьа да вай, хила йиш йолаш дий хьогӀ из ишколе деша дагӀача берашца? Из хӀама, Къурейш, хьона лургдар аз дош, хьо дукха хана денз цхьа вай кхувш йоагӀаш тӀехьенца къахьегаш, хьехархо волаш болх беш хьавена саг ма вий. Хьехархой говзал лакхйоаккхача института специалист ва со гӀалгӀай меттагӀеи литературагӀеи. Дала беркате болба вай болх, вай къаман тӀехьленна болаш, накъаба болаш. Тахан вай дувцар дола дош Ӏаламате лоархӀаме дош да, хӀана аьлча вай е дешар яхар долаш дола хӀама дерригача дунен тӀа, вай паччахьалкхен тӀа, тӀаккха вай республике цхьатарра вӀашагӀдоалаш да ер. Дунен тӀа йолаш йола ший тайпара йола хувцамаш вайцига хьакхоачача хана йоахал. Цунах лорадалар хургда-кх вай тахан теркалдер а, цун йоаккхо яр а. Из дош кхыча паччахьалкхера хьаийца дош да йоах из, буллинг яхар. ТӀаккха вай меттала аьлча, дий хьона, из саг ӀотоӀаваре, цунна, дий хьона, Ӏоткъам баре, цунца лоархӀам ца беш, дий хьона, из кӀезига эсала лархӀаре хӀама да из, вайнаьха меттала аьлча, вай гӀалгӀай меттала. Из дош, дий хьона, тохкарча заман чухь ши хӀама теркалде деза аьнна хет сона вай хьехархоша, школе болх беш боахкаш болча. ТӀаккха цу тайпара хьал кхоачашдеш, дий хьона, психологаш яхаш специальность ма йий вай школашка, дий, тӀаккха даьй-ноаной ба къаьстта, дий хьона, цун йоаккхо е езаш. Ӏилман ларде оттабе беза цар шоаш хьа мел беш бола болх. Ӏилман ларде яхача патен аьлча, мегаргдар малагӀа да юкъе доаладе. Нагахьа санна пайда эца болаш дола хӀама дале, из хьаюкъе доаладе мегаргда. Из светское образование ма йий, тӀаккха цу тайпара дукха хӀанз Министерство образования оагӀонгахьара делча, тхоай хьехархой говзал лакхйоаккхача института оагӀонгахьара делча, методика мегаргдолаш дола литература кхоачам болаш да цу хьакъехьа. Из литература деша-дешаш, царех пайда эцаш, берашка болх бейта беза шоаш долча школашка. Школера болх Ӏаламате хала ба, лоархӀаме ба. ЧӀоагӀа, дий хьона, из цхьа хоза кица доаладеш хиннад вай даьша хьалхарча замалахь. ХӀанз аз дукхагӀа хӀама дувц аьлча, ала йоӀарг воаллаш хиннад хаза несийна яле. Вайца дукха хьалкхувш латта вай бераш ма дий, керда ноахалаш, новое поколение. Цар а хетаргахьа, дий хьона, шоашта юхе болча дешархошка, нагахьа санна цу тайпара Ӏоткъам лоаттабеш волча ший новкъост из вале, новкъостага, кхыча классера бер дале, цунга аьнна, из дӀахьалхадаккха деза, из нийса доацилга, дий хьона. Барзкъанца эшавенна хуле, юхь-сибата кхы тайпара хуле, цхьа, дий хьона, шиъ йоаккхаш, из ответ дала, жоп дала вӀаштӀехьа ца доалаш хуле, из гӀалат дац цига, из цунна низ дӀа ца кхачар да из. ТӀаккха низ дӀа ца кхоачаш долча хӀаманна вай декхар да массане а цунна гӀо-новкъостал даре, цунах саг хьаваре. ТӀаккха вай вӀашта веш деш дола хӀама, дий хьона, вай дика дешар доалаш дац вай. Из вайна юхе вагӀаш вола саг дика дешаш ца хилча. Вож эзделаца, гӀулакхаца, хьаькъалца хилар доалаш дац вай. Вайна юхе вагӀаш вола саг ладар хуле, вай массавар цун хьакъе бехке ва. ТӀаккха вож Дала дӀадехача тайпара вай декхараш кхоачашде деза вай массане а. Аз кхеттачох, дий хьона, вай болх оттаргба Дала мукъалахь, хьехархоша шоай болх кхоачашбу дика, дий хьона. ТӀаккха кулгал деш йола организацеш шоай де дезаш дола декхараш кхоачашдеш ба, эшаш дола литература, эшаш дола хьокхам бе йола пособи, книжки, масса долаш дола хӀама тахан шоана долаш да. Бакъда эггара лоархӀамегӀа дар фуд аьнна аьлча, дас-нанас цӀагӀа, дий хьона, дезалхочунна Ӏоткъам бе мегаргбац. Вай массаза хиннад, вай даьй Ӏадат мишта хиннад, дика долча хӀаманца, ший масалца, ше дӀахьокхаш долча хьокхамца саг хьакхевеш хиннад вай зӀамига волча хана денз. Из да лоархӀаме долаш дола хӀама. Иштта, дий хьона, вай хьехархой говзаме, кхоачам болаш, дий хьона, лард йолаш ба цу хьакъехьа. Аз кхеттачох. Дале а, дий, из хьехархочо, дий хьона, бер ӀотоӀадеш йола моттиг из могаш яц. Из цунах лоравала веза. ТӀаккха психологаш яхаш нах ма бий, аз тӀора хьоахабаьча тайпара, цар бӀарчча из доал кара да. Цу мел долча хӀаманна хьокхам бе безаре, тӀахьожам бе безаре, из специалист ва. Цига денз хьехархо ше, дий хьона, мел бе йола доска юхе дӀатӀаетташ, дий хьона, цу дешархочунна а, урокаш яле, переменах из дале а, цу хьехархочун некъ нийсвелча, царна юкъе саг хувшаргвац цу бераи хьехархочунна юкъе. Хьехархо из везе психолог ва, из везе лор ва, пхьар ва, да-нана да, цун новкъост ва-кх из цу дешархочун. ТӀаккха цо ца дича из новкъостал хьан дергда цу бера, нагахьа санна из эшам болаш вале, цун Ӏоткъам тӀалатташ бале, из кӀалхарваккха веза, вай массане царна барт болаш, цхьоагӀо йолаш. Вай массане, дий хьона, из болх дӀахьой, тахан вай тӀехьале а цига беркат эцаргда, вай къамах, дий хьона, къам хинна дӀа а оттаргда, халонаш тӀехьашка яьге. Но дувца дезе, дезац аьлча, дувца дезар дош да, лоархӀаме а да, хӀана аьлча, дунен тӀа йохкаш йола процессаш хана йоахал вай цига хьакхоач. Лоравалар дика да, Дала а лорале йоах, дикача хӀаман тӀа нигат лоаттаде йоах, дог-уйла лоаттаде йоах. Дале а, деце а, дий хьона, ала дезар фуд, Эсета баркал ала лов сона. Из болх цул чоалхане а хиле болашехь, дӀахьош болча. ТӀехьа мел йоагӀаш йола передача говзаме хул вай, вай къаман накъайоалаш хул, тӀаккха актуальни хул, хӀана аьлча, хана йоахал, дий хьона, процессаш вайга хьакхоач, вай дикача хӀаман тӀа Дала нийсдолда, Эсета Дала баркал ала, дагалаца дикача хӀаман кхайвел. Дала раьза хилва. Тахан хӀара ишколе вай хьехархой дикка бувзам ба аьнна хет сона даьшца, ноаношца. ЛаьрххӀа хьавӀашагӀъехка тоабаш я-кх, родительский комитет аьле оал цох. Оаш вӀашагӀкхийттача, ишколе шо хьагулделча, цхьацца хӀанз вай белгалдаьча тайпара, нагахьа санна из дешархо бер гӀалат даьнна дале, ший нийсархо цо кӀезиг-дукха ийрча ваьккха вале, е цун бохам боаккхаш хӀама аьнна дале, МалагӀа болх ба оаш дӀахьор, из дош дувций оаш? ВӀашагӀкхетар Дала беркате долда вай. Со Тазинаькъан Залина я, пятой школы родительский комитете со. ДӀа, Аьсет, хӀанз Ӏа ма яхар, вӀашагӀкхета кхет тхо. ДӀа-хьа собрани хӀама йолча хана вӀашагӀкхетар хилча, из хаттар оттаде, из дувца дувц оаха. Берашца, е из берий, из къизал, из саг ӀотоӀавар, из деррига из хьадоагӀар цӀагӀара доагӀа из аьнна хет сона, гӀолла тӀара доагӀаш санна хет сона из. Из деррига наьнагара доагӀаш да. Да, вай ворхӀе даь хана денз царна дувцаш да, хьаьша ва оалар даьх. Ещё са наьна даь-нанас йоах ца герз. Цо дувцаш хана дагадоагӀа сона из. Да, хьаьша ва оалар, из Ӏуйра балха дӀавахача сарахьа мара цӀенах кхетац оалар. ТӀаккха цу дийнахьа цо цӀагӀа фу доал а хац. А нанна хов, зӀамига йолча денз царна из бера хьехам бер а, из наьна мотт Ӏомабар а, эздел Ӏомадар а, гӀулакх Ӏомадар а нана цу дезалхочоа ше. Цу дезалхочунга нанас дӀадувца деза, зӀамига болча денз цӀагӀара хьадоагӀаш хилча бер хана денз. Хьайла эсалагӀа вар Ӏа ма тоӀавелахь, эзделаца хилалахь, лоархӀам боккхагӀчарга лоархӀам белахь, зӀамагӀа вар веза везаш, зӀамига волга ха а ховш из, теркал велахь. Иштта из къамаьл оаха дӀа а ду, бакъдар аьлча, ишколе вай. Тха хьехархой хӀанз цу хьакъехьа чӀоагӀа къаьстта дика ба, хӀанз ший бераш санна, шоай хьехархо е шоллагӀа, е нана санна лархӀа мегаргйолаш я-кх из хьехархо. Шоай бераш деза дезаш, цхьан цӀагӀара шоай дезал болаш санна, чуболхача хана уж тӀадийха, кийчбаь, харца ма лелаш, вӀаший шоайла йижарий-вежарий санна хилалаш яхаш, из болх оаха цу берашца цхьана дӀабу, дӀафуэцаргда хац сона, бакъдар аьлча. ХӀанз юха вай оттадаьча хаттара юха хьатӀадоагӀа вай. Аьлар-кх вай, уж мо моттигаш хул нийслуш, аз юха кердадоаккх, вайна юкъе, вай мехка наггахьа мара нийслац уж, хӀаьта а йолаш я уж. Уж вӀалла хургйоацаш къахьега дезаш ма дий вай тахан. Нагахьа санна цу тайпара моттиг хьанийсъенначул тӀехьагӀа, хӀанз шо вӀашагӀкхийттача хана дий, гулденнача хана, ший дезалхочо даьр дӀаэций цу даьша-ноаноша, шоай бехк дӀатӀаэций цар? Цхьабараш бе-бе ма бий нах? Бе-бе ба нах, нийса яхар, Аьсет. Цхьабола нах мел Ӏа цу дезалхочо, хӀанз масала аьлча, ученик ва-кх из, вий, цо даь долаш дола хӀама дина рузкъан духьа са дезалхочо дергдац оал, а берас хӀама даь дац аьнна ала йиш яц. ХӀана, бер хьа цӀагӀа долаш санна хилац арадаьнначул тӀехьагӀа. Ший цӀагӀара из арадаьлча, кхыча тайпара хул из бер. Мел из сатийна дар а аьрда долаш хул. Мел аьрда дар цӀагӀа дар а, цӀагӀа кӀезига хуле, арадаьлча кӀезига сатийна долаш хул. Но шийла эсала волаш вола саг тӀадувхача барзкъаца, гӀирсаца, из эсала вале, эсала яхар фу яхар да, кӀезига таро эшашагӀа цун яле, из бегдаха йиш яц. Ший тарога хьежжа мара мишта ду саго хӀама. Хьаькъала эшаргӀа-м оаларгдац цунна, хӀаьта а Къурейшо ма аллара, цхьадар бер дӀакхеташ, ца кхеташ хул. Предметаш разный ма йий. ТӀаккха из Ӏовдал дац из бер, просто цунна кӀезига кхыча тайпара оагӀонца, кхыча тайпара оагӀув бола беза цунца. Учителас цхьан тайпара, цун мотт бий цунца, никъ лаха беза цунна, дӀатӀабодаш бола никъ бий, кхыча тайпара. Может, хоза ала деза цунга, или же човха де дезаш хул из. Масса хул, дукха хӀама ма дий. Аз тхьовра укхаза вай передаче цу чу хьааьлар санна, бӀарг соанаш доахкаш бераш ма дий вайна дукха, деций? Уж Ӏовдал долаш ма дац уж бераш. Хьаькъал долаш дукха бераш да. ХӀаьта цхьадараш футтар ду бераш ишколе. Дукха хӀамаш нийслу цу юкъе. ТӀаккха Дала ше мо волаш вола саг хоза хьакхеллача, мегаргвац ше мо волаш вола саг из де. Къаставе а, цунга бала бахьа а. Тхьовра раьза хилва. Баркал, Ясет. Из таро ийша ва алар-м сел новкъа дацар цига чу, чов хьаметта йоагӀа йирза. Амма бакъда цхьа могаш воацаш вола саг из вале, цунна дукхагӀа Ӏоткъам беш хул из. Сибат лур, гӀовгӀа лур, дегӀ лур Даьла ше ва. Бусалба ма дий вай тахан. МоллагӀча дино керте лоаттадаьр хьахеташ къахетам ба, саг лархӀар да. Мел ирча товш да цу тайпара хӀама вайна юкъе хилча а, ца ховш хилча а. Со хьехархо я гимназии Марем укхаза Магасе. Болх йола дукха ха я. Дукха бераш бӀаргадайнад, кхыча къаман бераш хиннад. Тха, например, гимназе помимо гӀалгӀай бераш мо кхыча къаман бераш да тха, гӀазкхий да, селий да. Уж бераш Шоаш кхыча къаман да аьнна цу гимназе чувствовать дац цар. Цхьатарра хьехар а, кхыдар а, моллагӀа воспитательни моменташ оаха проводить дар а, деррига а цхьатарра из де гӀерт тхо. ХӀаьта бераш 11 шу, 12 шу яьнна, даьнна ха йолча хана цу хана как шоайла со аьнна гӀерташ хул бераш цу хана. Эггара цхьа возрасте бер, шоайх бӀаьбаьнна хул-кх уж. Да. Из моменташ тоже учитывать ду оаха. Халахетар доацаш хилац. Цхьацца-м оал бераш шоайла тӀехбеттар ве яхаш тайпара. Особенно бӀарсаьнаш леладеш дола берилгаш, цар очкарики, кхыдар иштта цхьацца-м. Из мо момент хилча, классный час тхоайла, из обсудить де, из арадаккхац оаха. Тха классе мара сага ховш хилац. Даже цу завуча цу школе хац из оаха дийцаре. ФуннагӀа де, тӀаккха шоайла берашта къинтӀера даьле. Из моллагӀа задани хӀама хуле, цу товр цо обозвать даь кӀаьнка, цунгара домашни задани хьаэцаш е, цунга хьехар, хьаэцар задани иштта кхешта. Со фу ала гӀерт, из къизал мичара йоагӀа аьнна вай хаьттача, сога хаьттача, цӀагӀара хуле семья цхьатарра мичад вай дерригаш а. Разные семьяш. Шоайла даь-нана халахетар долаш а. Обычно хьо чӀоагӀа лидер хила веза, хьо эггара дика ва аьнна, цу кӀаьнка хьехар деш хуле даь-нана. Сона хет из харц а. Бераш наоборот яха деза вай яхаш тайпара. Хьо мо бер да из. Цунна, например, цхьатарра дешаш цхьаккха хила йиш яц. Сога хаьттача, дас-нанас чӀоагӀа лоархӀам даккха дезаш хӀама да из къизал. Хоза доацаш хӀама, из хургдоацаш хӀама де хьажаш хила деза-кх вай. Баркал, Даьла раьза хилва. ХӀанз вай болх дӀахо хьожаш, юха вай мехкахошка ладувгӀаргда вай. Цхьаккха бер белгалдаккха йиш яц. ЗӀамига из дале, доккха из дале, хозагӀа из вале, ийрчагӀа из вале, цӀагӀа дӀаяха деза, массаварг Дала хьакхеллав. Цхьаккха саг эсала ваккха йиш яц, е футтар ве йиш яц. КӀезига воккхагӀа вар, мел из хана тхьовра аз аьннача беса, зӀамагӀа вале, цох къахетаме хила веза. Цхьадола бер бӀаргса доацаш, бӀаргсаьнаш леладеш хул. Из кӀезига вай бераш деш да, из очкарик аьле, цхьацца цӀи тилле, из хӀамаш да вайна. Со сай ма хиннавий дешархо. Уж хӀамаш долаш дар, тӀехьабеттамаш дора. Хьона хьашт дале, дика дешачоа тӀехьабеттамаш деш моттигаш яр. Мотт дика хьа ца лучоа къаьстта белам дукха хулар. Из моттигаш йолаш хиннай. Из хьавена олалгара хьежжа хет сона из хӀама. Цхьабараш, вешта хул из, цӀагӀара да-нана дика дале а, цхьадола бер аьрда долаш моттигаш нийслу. Бакъда цу дукха йолча даькъе боккхий хилча, кхетаду цар из хӀама. ТӀаккха зӀамагӀа волчун шоай леладаьр дагадохаш, эхь хеташ нийслу уж моттигаш а. ХӀаранена ховргда дийша, хӀаравар дешархо ма хиннавий. Откъам беш хӀама да из, цу бера чӀоагӀа лазам хул цох. ХӀана аьлча, из тӀехьабеттамаш деш хилча, дукха ший мо долча берашта юкъе юха узалуш хӀамаш хул цу юкъе. ДоагӀаш дац, товш дац из вай къаманца. Вай укх чу дийцар да-кх цар яхар, Дала хьакхелла саг, вай декхар да-кх, вай нийсхо мо лархӀ, вай мо хьакхелла ва из. ХӀаьта дӀатӀахьатӀабехкара хьехархоша даьша-ноаноша леладе деза из, даьша-ноаноша шоай аргӀа хьехархоша де деза из гӀулакх, из кхетам болх ба-кх из, вешта аьлча. Цох вай кӀалхардоалаш дац, хӀана аьлча вай ер массане юкъара болх ба. Со я Магасера Марем цӀи йолча гимназе юххьанцарча классе хьехархо. Ужахьнаькъан Хож-Бахьаудин йоӀ Фатима. Сога хьакхоачаш дола бераш, уж геттара зӀамига бераш да. 6 шу, 8 шу даьнна мара хилац уж со йолча хьабоагӀача хана. Тайп-тайпара фусамашкара хьа ма доагӀий уж бераш, тӀаккха дукха хул уж бераш. Цкъаза 30, 35 бер нийслу классе. Массадола бер сатийна хилац, цхьадола бер аьрдагӀа хул, нийслу уж моргаш. ЗӀамига школе хьачубехка хьалхарча, вот с первых дней аьлча нийса хургда из, уж бераш хьачудехкача, дувц аз царга. Хьажал, шо вай хӀанз укхаза нийсденнад, вай дукха шерашка цхьана даха дезаш да, е школа вай шоллагӀа цӀа да, Укх классе дагӀаш дола бераш, шо деррига шоайла хӀанз вежарий, йижарий да яхаш, хӀара Даьла дийнахьа дӀадувц аз царга из. ХӀана аьлча, из ца дийцача, даллалца зӀамига берашта юкъе каст-каста нийслу къовсамаш. А цецам боалаш из, эггара хьалха шоашка дувцача хана. Тайп-тайпара, са папа, са мама кхы ма дий аьле, иштта хабараш нийслу тхона юкъе. ХӀаьта, ну, вай тахан укхаза школе ах ди доа ма доаккхий вай, ах ди мара цӀагӀа ма чудоаккх оаш, ах ди укхаза школе доаккх вай, дукхагӀа йоах, укх школе йоаккх вай яхаш. ХӀара Даьла дийнахьа из дӀадувцаш хилча, бераш цхьа ха яьлча уже кхетаду из. И шоайла уже безамех хул уж бераш. Вай белгалдир-кх нийслу моттигаш, бераш бегадоахаш, къаьстта дешархой. Масала, керда хьатӀавенав кхыча ишколе е кхыча мехкара дийша дешархо, гӀалгӀай мотт хац цунна цӀена. Шийна ховш тайпара из гӀалгӀай мотт бувца велча, цхьацца гӀалат долаш ма хулий. ТӀаккха классера цхьаццадола бераш цо аьнна дош юха бегадоахаш, из моттиг нийслу-кх вайна, наггахьа нийсъяле. ТӀаккха мел зулам ду цу мо болча дешархошта, цу кӀаьнка а, юкъара хьаийцача класса а. Цу дукхача берашта юкъе, цхьан классе дагӀача берашта юкъе массадола бер цхьатарра кхеташ мича хул, цхьадола бер дешара эсала хул, дика, ну, мугӀ дӀакхеташ хул-кх из бер. Уж мо дола бераш, цкъаза бераш бегадоах. Са сай классе нийсъеннай уж мо йола моттигаш. ТӀаккха из бер, цхьа кӀаьнк вар са кӀезига метта шаьра воацаш. Ну, дас-нанас лорашка кхувл из кӀаьнк, болх бу цунца цхьана. ТӀаккха из бер доацача дийнахьа юхе дисача берашца цхьана къамаьл дир даьд аз. Хьажал, из кӀаьнк кӀезига могаш воацаш ва, шо санна вац из, шоана тара вац из, аьнна, къамаьл дир аз, тӀаккха кӀезига ха яьлча дика хургва из, шаьрлургва шоана из, шоана тӀехьа кхувргва шоана из, аьнна, аз къамаьл даьчул тӀехьагӀа, хӀанз тӀехьарча хана цу кӀаьнко кулг айдича, из отвечать де доске араваьлча, уж юхе диса бераш чӀоагӀа сатий ладувгӀаш дагӀаш хул уж бераш цу кӀаьнкага. Цо дикагӀа ответить дерг сатувс цар, со царна цхьана ба-кх уж, са дагара ба-кх уж, да уж бераш, хӀана аьлча, цу кӀаьнка царна санна шаьра мотт хьабувц цунна ца хаарагӀа, из новкъа долаш, цкъа цо дика ответить дича, чӀоагӀа раьза хул уж бераш. Нийсдалар тха момент, стихотворени цу кӀаьнко хьайийцача хана, цу классе мел дагӀаш дола бераш тӀоараш детташ. Цун поддерживать деш, тӀоараш детташ нийсъелар из моттиг. И хӀанз мича хана урока цо кулг айдича, шоайла хьалхагӀа цунга хатта аьле моттиг нийслу тха. Къахетам котбалар да. Къахетаме да-кх уж бераш. Ну, дӀадувца деза из. ХӀара Даьла дийнахьа дувца деза-кх из хӀама. Деррига из хьехамаш постоянно, валлахӀи, кӀаьда ца луш бе беза из хьехам. ТӀаккха мара вай ду, вай ший дикача оамал тӀа хьатӀадагӀац-кх из бер. ЦӀаза нийслу, из бега ваха безам болаш, тарлу, нийслу уж моттигаш, бакъдар аьлча. Ну, хӀаьта берашка дӀадувц, хьажал, тахан селхан ва мича вар из, уж бӀарсаьнаш леладеш. Тахан нийсвеннад цунна из, цамогаш хиннав из. Кхоана фу хургда, шоана, шо уж дохк оттаеш моттиг хулий, мича хов аьле, цу берашка дӀадийцача, кхетаду цар-м. БӀарсаьнаш леладар эхь мичад, хӀа, эхь мичад из, дика ма дий из. Дац. Каста кӀезига цо уж лела ма динге, хьа цхьан шера леладича, дика хургда цун бӀаргаш. ТӀаккха шо санна уж доацаш леларгва из, аьле, Ӏа дӀааьлча, кхетаду бераш-м. Баркал, Даьла раьза хилва. ХӀанз дешархошкахьа дар аз дош. Цу тайпара моттигаш шо деша дагӀача метташка нийслой, цхьацца нийсхо йоацаш хӀамаш оалаш, шоана Ӏоткъам, дукхагӀа Ӏоткъам беш дола хӀама малагӀа да? Нийсденна дий хӀанз укх дийцар шун классе? Со лицей Магасерча дешархо я, ийслагӀча классе я со, Аушева Фариза я со. Хул тайп-тайпара случаеш хул школе, хул хӀанзара хана замечать даь дац оаха уж мо дола хӀамаш. Из бера хала хул, иштта хилча из хӀама, хӀанз очкиш доахкаш дола бер. Из цунга очкарик, иштта хӀама аьлча, цунна халахетар хул, иштта хул, но оаха доккхагӀчар дӀаоал, дувцаш хӀамаш. Цу тайпара хила йиш йоацилга хьалхадоаккх. Цу тайпара хӀама хила йиш йоацилга дӀахьалхадоаккх оаха. Баркал. Цхьаькха цхьа моттиг я-кх вай дешархошта Ӏоткъаш, тхьовра укх чу вай белгалдир из, цхьаболча хьехархочун ший дега хьамсара бола дешархой хул. ТӀаккха мел цу дешархочо дика хаттара жоп денна дале, цхьа наггахьа мара нийслац из, хӀаьта цунна оттаеш йола оценка беш бола мах кӀезига чухбоалаш моттигаш хул. Шоана фу хет цу хьакъехьа? Со Кхоартой Хади, Магасера лицей, ийслагӀча классе деша ягӀаш. МассагӀа моттигаш хул, бераш, ну, то есть дешархочо ший сатем дӀахьокхаш, е ший харцахьа хӀама дӀахьокхаш. Масала, моттигаш хул бераш мукъам даь. ХӀанз, например, тха школе доал из. ХӀанз хьо хьай школе хьачувенача, Ӏа дӀахьекхача беса дӀахо дӀагӀоргва хьо аьнна. Масала, цхьа хӀама, ну, например, стихотворени Ӏомаяь. Ӏомаяьчул тӀехьагӀа харцахьа дӀайийцай аз, класса хьалхашка эхийтадале, массагӀа дале. Ӏа дӀайийцачул тӀехьагӀа цхьацца вола хьехархо хьона новкъостал де хьож, дика оценка оттае хьож хул. Но цхьабакъда, цӀа хьо харцахьа хьагуча моттиг хуле, хьона новкъостал хургдоацилга. Сога хаьттача харцахьа да из, хӀана аьлча хӀара бер, ну, массагӀа хӀама хул, массагӀа моттиг хул наха юкъе. Но цӀа бера хала, ну, хӀанз бера хала хул из, масала, хӀанз тахан цхьанне новкъостал даьд, шоллагӀвар висав. Цхьан хана цо даь харцахьа хӀама дале а, тахан цунна доацаш дола новкъостал цунна хала хул. Дукха моттигаш хул тха тхайле оаха хӀама оалаш а, тхона юкъе хӀама хулаш а, но тхона юкъе хьехархо, тхона хьехархо новкъостал де хьежаш дукха моттигаш хул. ХӀанз тха хьехархо Залина Мусаевнас тхона дукха моттигаш хьанийсъю. Цхьабакъда оаха дукха хӀама ду оаха харц. Тхайна юкъе дукха хӀама оал оаха мо. Моттигаш хул оаха хьехархочунга зовк тийха, е хӀама аьнна харц. Но цхьабакъда, иштта учителяш хул, фуннагӀа маца дар хьона новкъостал де гӀерташ, хьоца дика хила гӀерташ. Цу мо учитель урок Ӏомаве дагайоагӀа хьа, цу мо учительница гӀулакх леладе дагадоагӀа хьа, арахьа бӀаргавайча цу учителга йист хила дагадоагӀаш хул хьа. ХӀанз Ӏайха белгалдир цхьацца йола моттигаш хул-кх, хьехархочун цӀи хьазваьнна, цу доагӀаш, цу йоагӀа баге тийха аьнна. ТӀаккха из мо дола хӀама хьанийсденначул тӀехьагӀа шоайла бехк боаккхаш моттиг йой оаш хӀанз, цхьан классе дагӀаш дола беро цу хьехархочун юхь ца йича, шоана фу хет, цо леладер нийса хеташ ха йоагӀа шуга, е бехк баьккхе, тӀехьа тӀайоагӀача хана столага гӀолаш хьехар ду оаш? Масала, дукха моттигаш хул хӀанз Ӏа яхача беса. Тхо дӀатӀавахе цхьанне, шинне, кхаьнне дӀатӀавахе, цу бер дале, йиӀиг вале, кӀаьнк вале, дӀаоал оаха, хьал иштта харцахьа дар хьона, цу моттиге харцахьа аьнна дар хьона. ХӀанз хьехархо харц вале, оаха тхай оагӀорахьа харц вале, шоана хьаоттаю из моттиг. ХӀана аьлча, хьехархо дукха воккхагӀа ва тхо, шозза, кхозза тхол воккхагӀа хул хьехархо. И цунца нийслуш тхо оттадац. Баркал. Даьла раьза хилва. Тахан вай дувцаш дола дош бехктокхаме долга кхетадеш вай долча хьатӀаухаш хьаьший ба. Иштта цхьаькха цхьа хьаьший вайцига. Вай укх чу хьоаха ма дарра бераш, бе-бе ма дий, цхьадола бер хул-кх, цӀагӀара хьадоагӀаш хье, хьаста кӀаьдача дош дешаца Ӏа аьннар мара дӀаэцаш, дӀа ца эцаш. Цхьадола бер хул кӀезиг-дукха човхам езаш. ЦаӀ сабаре хул, шоллагӀвар сиха хул, аьрда хул. ТӀаккха хьехархой лаьрххӀа, хьехархочун говзал цо Ӏомаеча хана, Ӏилма да-кх вайна психологи, педагогика, уж хьеха а хьехе, Ӏомадайта хӀама боагӀий уж ишколе. Уж хӀамаш теркалдой хьогӀ вай таханарча дийнахьа вай ишколашка? Хьехархочунна дар аз дош. Со Магасе Марем яха цӀи йолча гимназера хьехархо я, истори, обществознани хьехаш я со, Павланкой Ӏашат я со, Мухьмада йоӀ. Бераш, оаш ма аллара, бес-беса хул. Тха школе хӀаьта дукха да бераш. Хийла 30, цул совгӀа тӀехьа бераш долаш классаш нийслу. Вай цӀен юкъе бераш бес-беса ма хулий. Цхьан нанас Ӏадаь шиъ-кхоъ бер мара цӀагӀа деце, бераш тайп-тайпара хул. Цхьавар аьрдагӀа хул, цхьавар сатийна хул, шийга хӀама аьлча, юха хӀама ца оалаш, сатохаргдолаш хул. Иштта бес-беса да иштта тха школе хьадоагӀа бераш. ХӀаьта са хьехархо декхар да, цхьа хӀара бер дер зузуш. Цун харц даьнна дале, тӀаотташ цу бера новкъостал деш. КӀезига харцахьа волчун дӀааьнна, соцам беш. ТӀаккха хиле, хӀанз ма аллара, укх чу нийслу, ца ховш харцахьа беро жоп далча, дӀахо бараш белалуш. ТӀаккха кӀезиг-кӀезига дӀанийсдергда, хьажал, бераш, вай шеварг харцахьа оалаш хул, шо меттел, аз а хиле, харц оал из, дац, вӀалла вела везаш хӀама аьле, кӀезига дӀанийсде деза из. Цу хьехархо я-кх из психолог, из хьехархо. ХӀана аьлча, ах дийнахьа вайца ма хулий уж. Из класс дӀаараяьнна, 5 минот даьлча, цхьаькха цхьа класс йоагӀа, иштта 30, цул совгӀа бер да хьо волча хьачувоагӀаш. ТӀаккха хьо кӀаьдъенна хьо яле, цхьацца хьай бала болаш хьо яле, велавенна Ӏа царга моаршал хаьттача, тахан шо бӀаргадайна хоза хет сона аьлча, юха белабале геттара хьона хьатӀабаьхке йистхила, е Ӏа аьннаш дола хӀама новкъа хилац царна. Цу берашта шийна хьо, шоашта хьо безалга хой, дер, моллагӀа замечани е, моллагӀа ле хьо ле царга. ХӀаьта-вета, хьона духьала боацаш, хьа юхь е аьннар де дӀаболх уж. Хиле нийслу дӀа боккхагӀа бола кӀаьнкаш, 11-гӀча классе багӀаш, шоайла кӀезига гӀар яьнна хӀама хилча, ай, оаш мишта дар из аьлча, бехк ма баккхалахь аьле дӀаболх уж. Геттара вай наьна метта аьнна йола хӀама дий, из дукха кхетаду цар. ХӀанз тха тхай школе цу наьна меттацара болх чӀоагӀа лакха лоаттабу тха хьехархоша. ТӀаккха хоза Ӏа дӀааьлча, дӀакхийтта-кхийтте, уж бераш дӀадолх, тӀаккха цу юкъера къизал хилац, хьо царца къиза ца хилча, шоайла къиза ца хила хьож уж. Кхы дӀахо сона хац, хетац сона кхы хӀама да аьнна. Хьехархочо болх баре, и цу родителашца, даьшца-ноаношца барт хиларе. Ца ховш, харцача новкъа даьнна бер, нагахьа санна цо из гӀалат даьнна дале, цу еррига класса хьалхашка цхьа гӀожа бехк баьккхача нийса хетий хьона хьехархо? Хетац сона, хиле из. ХӀама нийсделча, шорттига са а техе, уж бераш дӀаарадаьлча, Ӏа сабар делахь аьле, хоза мишта дар из, мишта дар Ӏа из аьлча, бехк ма баккхалахь аьле, уж бӀаргаш Ӏодерзаде, эхь хетте дӀаарадоал из бер. Цу массанена юкъе, цу 30 сага юххе Ӏа бехк баьккха, цунна эхь, царна зӀамига ма бий уж, царна геттара доккха эхь хет цох. ТӀаккха кхоана деша хьа ца ватарлу из, е новкъа хинна, е хьона, е урока болх ца беш, е берашца барт воацаш хила тарлу. Цу бахьане къаьстта хоза Ӏа кӀаьда цунга дӀааьнна дола хӀама дукха дикагӀа да эца беро. Белгал ма дарра, дешарца юхавала тарлу, хӀана аьлча, тарлу. Цо из новкъа хинна цу хьехархочоа чам дӀабоал. ТӀаккха ше харцвалар кхераш, кӀезига эхь хеталуш, юха тӀехьашка воал. КӀезига эхь хеталучоа новкъостал деш, хьал, вӀалла хӀама дергдац, харц аьнна дале, кхоана нийсагӀа Ӏа да аьле. ХӀаранена теркам беш Ӏа болх хьабой, декъан болх хоза дӀа ма бовла. Вай болх дӀахо хьожа, юха вай мехкахошка ладувгӀаргда вай. Ишколашка нийслу-кх цкъаза йолча хана цхьацца сакхат долча берашта, мотт шаьра хьатӀалуш доацача берашта, хӀаьта бӀаргса во долаш, бӀаргсаьнаш леладеш долча берашта, хӀаьта дегӀа кӀезига эсала дола бераш бегдоахаш, новкъосташ, нийсархош, ца доагӀар дувцаш царга, тӀаккха из хилар бахьан долаш, уж бераш узалу, шоашта хетар хьаала лоархӀабац, хьакхашта бала хилац уж. Цар берал чӀоагӀа эшам болаш хул аьнна хет сона уж мо долаш дола хӀама нийсдаларах. ТӀаккха из хургдоацаш ишколашка фу де деза аьлча, эггара хьалха хьехархоша уж бераш юкъе доацаш, из бераш чудоагӀа классера бераш хьавӀашагӀтеха, дай-ноаной хьавӀашагӀтеха хьал, из массадолча сагага Даьлагара да из, тахан уж иштта ба, кхоана малагӀа хургва хац, из нийса дац, цу берашта новкъостал де деза. Уж хьаюкъе озабе, шоашца ловзача хана, кхыдолча гӀулакха юкъе яхаш, хьехархочо хьехамаш деш хилча, из хӀама юкъера дӀадаргда аьнна хет сона. Чудахача цу вай бераша ноаношка къаьстта, шоай дийнахьа школе мел хинна кердадараш, шоаш кертера турпалхой болаш, особенно юххьанцарча, къаьстта юххьанцарча классерча бераша дӀадувца тарлу из. Из дӀахезача, укхо, нанас хьехар де деза цу ший бера, из харцахьа долга, саг бегваккхе, сага доаллаш дола цхьа гӀалат дале, хатар дале, гӀалат дац из, Дала иштта цхьан тайпара кхоачам боацаш е мотт шаьрлуш болаш, цхьацца денна, нийсденна хӀама да из, тӀаккха из ала йиш яц хьона, цун, из аьлча хье из морг хургвий хац хьона, цун халахетар ма делахь, Ӏа из морг оале мегаргдац хьона аьнна, къаьстта цу юххьанцарча дешархошца наьна мотт, дикагӀа дӀабода аьнна хет сона. БоккхагӀа мел хул-м да белгалвоах цар, даь масал, даь вахарца масал тараде а хьож уж. А е юххьанцара классера зӀамагӀа бола дешархой массаза а наьнаца гаргагӀа ба, цудухьа нана я царна харцахьа мел дола хӀама белгалдаккха дезар. Цхьа кӀезиг-дукха харцача новкъа даьнна бераш, зене, зуламе уж дале лаьрхӀа, Ӏаьдала болхлошца, Ӏаьдала болхлоша болх ба цу мо дола берашца. Таханарча дийнахьа, бакъдар аьлча, вай ГӀалгӀай мехкара бераш Ӏаьдала болхлой юкъе бахка безаш, цар нийсача новкъа баха безаш дукха бац уж, хӀаьта уж мо йола моттигаш нийслой хьожаш. ЛаьрххӀа цу моча берашца болх беча Ӏаьдала болхлочоа да-кх вай дош. Со инспектор по делам несовершеннолетних я вай городе Магасе. ТӀаккха харцахьа лелаш бераш нийслу, цхьацца дола моттигаш нийслу. ХӀаьта цу берашца цхьана профилактически мероприятеш дӀахьу оаха, къамаьл дувц царца цхьана, хӀара школе тхай по плану мероприятеш я йолхаш профилактически. Цу ишколашка, цу ишколашка дӀауху тхо, хӀа, актовый зале ше дола бер, акхар учитель шоай вӀаштӀехьа доал долаш, классаш более свободные яраш. Цхьаккха класс юкъа ца юташ, тахан старший хинна дале, кхоана зӀамагӀчар классашка долхаш, иштта оаха болх бу берашца цхьана. ТӀаккха цхьацца йола моттигаш нийслу бераш харцахьа долаш, царца цхьана къамаьл дийца дӀахьийхачул тӀехьагӀа, хӀанз са практике, са цкъа кхы цхьа хиннаяц, хӀанз из мо йола моттиге, цкъа аз бераца къамаьл даьчул тӀехьагӀа шозлагӀа са цу бера замечани е езаш я, цун кхы хьехархой, завуч, директор кхы латкъаш я. ТӀаккха из дӀаэцар чӀоагӀа дика хет сона цар. ТӀаккха цхьа моттиг нийсъелар вай школе, вай городера цхьа школе хилар из. ЙиӀиг школе яц тугаш цӀагӀа Ӏийнаяр из йиӀиг. Цхьаккха бахьан объяснять ца деш, нанас дӀаяхийта магац сона из яхаш. ТӀаккха цу школе яха, из деша, йиӀиг деша ягӀаш йола классе дӀачу а яха, цу берашца къамаьл дир аз, хьажал, фу долаш я са из йиӀиг, шоана хой цунах хӀама. Школе хьаятаргда цо, бахьан хьаалтаргда цо, фуд цунах дар аьлча. Ну, бераш ма дарра хьааьннзар сога из. Ну, са кхийра са цар цхьацца тайпара, хӀанз оаш тхьовра, оаш аьннача тайпара, цхьацца из къамаьл дийца цар цхьан тайпара, иштта зисалга из йиӀиг. ТӀаккха цу берашца къамаьл дийца, хьажал, из йиӀиг наӀардаха, оаха школе араяла аргда шоана из йиӀиг. Из араяьнначул тӀехьагӀа цунна кхы иштта бохамаш ма белаш. Иштта цунца цхьана эмерс хилалаш аьнна, цу берашца къамаьл дийца, дӀадаха наӀарда. Цу йиӀигца къамаьл дийца, йиӀиг араялар школе. ХӀанз деша ягӀаш я, кхы цӀаккха из мо долаш дола хӀама, ну, фу хиннад хьааьннзар цар конкретно, но кхы проблема йоацаш из йиӀиг хӀанз деша ухаш я. ТӀаккха цхьацца йола единичный случай нийслу вайна иштта. ХӀанз шо долча хьалха оалаш дар-кх, учёте дӀаяздаь латт аьле, шо дӀаяздаь цу тайпара уж хала оамал йола бераш дий? Цхьа бер латт са учёте, цаӀ латт. Ну, из кхыча бахьанах оттадаь да, хӀанз из аз дувцаргдац укхаза. А так, иштта кхы учёте отта дезаш а, кхы харцахьа долаш бераш дац. Уж бераш кӀезига-дукха цар харцахьа хӀама дой, уж внутришкольный учёте Ӏоотт. Именно цу берашца цхьана оаха къаьстта тхоай болх лелабу. Уже къаьстта царца цхьана болх лелабу оаха. Шоашца бе. Шоашца, хӀа. ТӀаккха уж харцахьа ца лелаш хилча, юха снять ма дой уж. Ну, уж повторно оттабаь, юха, опять же, уж мо йола моттигаш хиннаяц тха. ХӀана аьлча, тӀаккха оаха царца уже, царца отдельно болх лелабу оаха царца цхьана. Баркал. Внутришкольный. Баркал. ДӀахо цу тайпара болх бе. Со Бекнаькъан Мадина я, ВагӀий йоӀ, Назране пхелагӀча школера балхе хьехархо йолаш. Тахан вай массане ма аллара, из бер лораде дезаш бола болх эггара хьалха цӀагӀара хьаба безаш ба. Нагахьа санна бер харц оамал даьнна, къиза дале, бирса дале, шийла аьсала долаш дола бер царна цхьацца тӀехьабеттамаш деш, из бер кхестадеш дале, цигача эггара хьалха фу де деза, ца хаддаш школера психологаш, классный кулгалхоша, хьехархоша массане цхьана хьаорцагӀа баьнна, из болх дика дӀабахьа беза, из бер харц новкъа даргдоацаш, из бер дӀакхетаде деза, из харц даьнначул тӀехьагӀа цох водар мара хьадаргдоацалга, цунах дикадар хургдоацалга. Харц наькъа из бер даьлча, хӀанз во оамалца, иштта къизалца из даьлча, ЦогӀ бала хул даьга-наьнага хул, цогӀ бала тайпан нахага хул. Нагахьа санна иштта кӀоаргагӀа баьнна, из бера нийсхо хьае отте, хӀанз мишта да шо. Из бераца хоза болх дӀабахьа хьехархоша, психологаша, да, нана, берригаш цхьана иштта орцагӀа баьнна, из болх хьабе эттача, цу берах сона дика саг хургва аьнна хет, дика дезалхо хургва ший даьна-нанна, дика саг хургва-кх ший тайпан, ший къаман наха. Баркал, Даьла раьза хилва. Цхьаькха цхьа моттиг нийслу-кх вайна, бер бахьан долаш ишколе цхьа халахетар доал нийсархошта юкъе. Бераш-м цу сахьте шоайла дӀа барт дахе, хинна чов шоайла къинтӀера даьле дӀадоал. Амма бакъда цхьацца болча даьша-ноаноша уж дош хьаайдий, цох геттара доккха дов дий, из моттиг нийслу. Цхьа наггахьа мара нийслац, но долаш да из. Ший бер хӀара даьна, хӀара нанна бакъдолаш санна хет, тӀа бераш дар оалаш хул, наггахьа доацар оалаш тарлу. Уж мо йола моттигаш теркалъеш хила боагӀий вай дай-ноаной, хьехархой цу юкъе? Со гимназе болхло я, наьна мотт, литература хьехаш я со, Бохтарнаькъан Ӏашат. ХӀанз вай ма аьларий, иштта цхьацца берашта Ӏоткъам хулаш, уж бераш е доастам доахаш, е футтар деш, цхьацца хӀамаш вай юкъе долаш да. Эггара хьалха сога хаьттача, хӀанз из бер школера чудена дале, е ара лайза чудена дале, е уж боккхагӀчарна юкъе деша багӀаш уж бале, сона цу нанас эггара хьалха ший дезал хозъе веза цо. Бер хул деша даха безам боацаш, е яа хӀама яа ца тугаш, е настроени йоацаш, нанна мара ший дезалхо вовза мича вовз. ТӀаккха ший бер човха ца а деш, шортига, безамца, даьга из айса а деш, хьал фу хиннад цига, мала хиннад цига. Фу даьдар? ХӀанз вай шинне из дӀахьадийца, хьожаргда вай цига фу хиннад аьнна, цу бераца дагаяла езар из нане. Хьал хьо бехке волаш хиннадац. Хьадувца деза Ӏа сога. Нагахьа санна цу бера ишколе хинна дале, е лоалахочо хинна дале, бе мичад из, мичахьа цунна Ӏоткъам хинна бале, цхьадолаш долча беро цӀагӀа из дӀадувца тигац. ХӀана аьлча, цкъарчоа эхь хеташ хул из бер. Нийсхо дий-хьогӀ са дӀааьлча аьле. ТӀаккха шозлагӀа а кхера дале хул бер. ТӀаккха цу нанас из хоза да аьнна берага хьал, хьо бехке волаш хинна хӀама дац, хӀанз тахан Ӏовижа, кхоана вай хьожаргда аьнна, цу нанас из хоза дӀанийсдича, кхоана хьехархошца, из хӀама хьадаьча берий дай-ноаношца хоза уж хьа а бийха, боагӀача беса хьехам бе, директор, завуч йолаш, хоза из дӀанийсдича дӀанийслу из. Но цхьабакъда вай цхьабола дай хул, ноаной-м кӀезига кӀаьдагӀа ба вай. Из бер синех кхаь кӀезига из даь, е йитта чудеча, из бер чуда кхераш хул, хӀана аьлча дас: «Э, хьо мишта венав йитта чу? Хьо мишта венав из хьааьнна чу? Хьо эггара тӀехьа хила везаш ва, хьо майрагӀа хила везаш ва, цаӀ хьатехаш кхоъ юхатоха еза», — аьле, геттара хулаш моттигаш я уж, тхо хьехархой ма дий, тхона гу уж мо моттигаш. Из чӀоагӀа нийса боацаш кхетам ба цӀагӀа. ХӀана аьлча, бераш дӀа-хьа оал, бераш лата а лат, Ӏоткъам бу шоайла дӀа-хьа. Но из чӀоагӀа хоза кхетамца, цхьа сабарца дӀанийсде дезаш хӀама да из. ХӀана аьлча цу месала доацачох дов хул, шов хул. Сайга хаьттача, аз хӀанз из мо дола хӀама дий, цу маӀача нахага, цу даьшка кхоачашдергдацар. ХӀана аьлча, вай дезал ма бий уж, ер са ва дезалхо, ер тха школера ва, ер тха лоалахо вац ала йиш йолаш дац вай. Берригаш вай дезал ба уж. Вай кхетамца, сабарца уж дезал хьалкхебе безаш да вай. Цхьаькха цхьа оагӀув яр аз теркалъяйтаргйолаш, болх беча заман чухь вайга массанега цу берашца. Из берий вахар ший тайпара цхьа вай къаманца дувзаденна да, Ӏайха ха, дий хьона. Цар уж хьабаьнна моттиг вай къаман моттиг я, тӀаккха вай къаман вайхани этнопедагогика яхаш Ӏилма хиннад вай. Дикадар малагӀа да, водар малагӀа да, зӀамига волча хана денз цхьа къоастадеш хиннад дезала юкъе. ТӀаккха дезала юкъе сакхетам лакхбар, дий хьона, из школе сакхетам лакха хилар да. Къаьстта, дий хьона, берий бешамашка, дезала юкъе кхетаме оттаве веза саг, дий хьона, къоастам бала беза, зӀамига волча хана денз цхьа мегаргдар малагӀа да, мегаргдоацар малагӀа да, эздел мишта да, гӀулакх мишта да, сабар мишта да, лерхӀам мишта ба, ше мо из саг волга ха деза, мел кхоачам боацаш из ший юхе латташ вола саг вале а, из Дала хьакхелла хилар, эздел а иман дакъа да, саг лоархӀаме хӀама да. ТӀаккха цу вай даьша леладаьча Ӏадаташца цхьана цун бувзам хуле, хьалкхувш волча сага, дий хьона, тӀаккха наьха сий а доаде гӀертаргвац из. Даьла дош да йоах, со зӀамига волча хана денз цхьа хезац шоана. Хезац сона, шоана хеза хургда, саг сий доаде гӀерташ волча сага сий Ӏийса доаде да из, аьнна. Из цхьа хӀама децаре, вай боккхийча наха дувцаргдацар из, Ӏаддацар из. Из наьха сий доаде гӀерташ вола саг, из сий доаде гӀертар а, из Ӏоткъам тӀалатташ вола саг а цхьатарра ва из, принципе, вай хьаийцача. ХӀана аьлча, из сий доаде гӀертар хана йоахал ший кхача везаш дӀатӀакхоач, цунна доккха зулам хьахул. ТӀаккха ер сатохар, сабар дар комплексованный хул. Духьал отта, дӀаала а, ший ала дезача метте дош доаладе а, цхьа кӀезига юхаозалуш хул. Из харцахьара хӀама да. ТӀаккха цу хьакъехьа, дий хьона, вай даьша дукха дийцад вай этнопедагогике, вай къаман педагогике, тӀаккха бусалба дино йоах из. Сатоха, сабар де, эздел леладе мегаш да. Ам бакъда массаза са детта могадеш дац. Вот эти критерии оценки лорае еза вай даь кхетамга хьежжа, сакхетам лакхбеш вай берий. Баркал, Даьла раьза хилва. Из кхетам болх дӀахьоча хана вай теркал е езаш цхьа оагӀув я аьнна хет сона, тхо Къурайшо хьоадир из. Бусалба дина оагӀорахьа из мел лоархӀаме долаш дола хӀама да, хӀана аьлча дино вайга хьаяхар фуд, саг са, саг сий лораде яхаш ба, дий, керте лоархӀачарех цаӀ да из. ХӀанз оаха, тхо гӀалгӀай мотт хьехаш дола хьехархоша массахана цу урокагӀа уж воспитательни моменташ тхо йолаш я. ХӀана аьлча бусалба дина цо из харцахьа ма дий, хьала, ай, из мегаргдолаш хӀама мичад, аьнна, Ӏа цу бера нагахьа санна Ӏа цунна из хаттар оттача чӀоагӀа юха тӀехьашка даьле, бусалба динах харцахьа да-кх са из, аьле оал. ХӀанз вай укх шера тема эггара чӀоагӀагӀа яр, вай ювцаш яр, саг эсала ваккхаре, бега ваккхаре яхар ма дий, а бусалба дина чу эггара мугӀа дола хӀама ма дий, из саг шийца наравне, эрсий меттала аьлча, лоаттаве ма йоахий саг. ТӀаккха уж мо дола хӀамаш хӀара урока Ӏа дӀадувцаш хилча, цу бераша Ӏаламате чӀоагӀа дика дӀаэц. Тха гимназе, Марем, из болх геттара чӀоагӀа чоалхане, хоза, дика дӀахьу оаха. Баркал. ХӀанз гимназе мел дика латт из болх хӀама бийцаре, дӀахо ишколашка цу тайпара кхетам болх дӀахьош ледарло латтий шун ишколе? Со центр образования хьехархо я, Оздой Мадина. Аз эггара хьалха тахан вай ювцаш йола темах лаьца, из дукха аьнна, дукха йийца, из цхьабакъда, сога хаьттача, цу хӀаман ши никъ ба аьнна хет сона. Эггара хьалха ишколе дӀахьош бола никъ ба хьехархоша. ШоллагӀа цӀагӀа дас-нанас дӀахьош бола никъ ба. Из дас-нанас дӀахьош бола никъ яхар аз кхыча тайпара аргда из. Хьехархоша тха ишколе латташ бола болх мишта ба аьлча, Даьла денна из перемена арабаьнна бале, урока бале, дилла цу берашка дӀаяхаш да. Эггара хьалха оаха оалаш дар, аз айса урока оалаш дар да цу берашка. Нагахьа санна тахан хьона цу сагах гӀалат гучадаьнна дале, из гӀалат къайлахьолахь, хӀана аьлча кхоана из мо дола гӀалат хьона нийсдала йиш йолаш да хьона, тахан Ӏа цунна из къайлахьой, кхоана хьадар къайлахьоргда хьона кхычо. Из Ӏа дӀаяхаш хилча, дилла из дӀадувцаш хилча, из оагӀув кӀезига ийша ва аьнна вола саг, цун оагӀув чӀоагӀа лаца беза оаш, цунца духьал, цун тӀехьа беттамаш ма делаш. Из хьехархочун никъ из хет сона, из хӀара денна из хьалхадахар. Цхьабакъда цӀагӀара даь-ноаной, сога хаьттача, човхам лоаттабе беза аьнна хет сона. Човхам аз яхац геттара царна таӀазар лоаттаде, етт, из дац аз дувцар. Нагахьа санна хьалха вай даьша ма яхар, човхам боацаш кхаъ мегадац яхад вай даьша. Из мо кӀезига цӀагӀа шоай човхам хургболга, таӀазар хургдолга из бер ховш дале, цо из хӀама леладергда аьнна моттац сона ишколе. ХӀана аьлча, из ишколе из хӀама нийсделча, цар цӀагӀара даь-ноанага дӀахайт из хӀама. классера кулгалхочо хет, школера завучаша хет, психологаша хет. ТӀаккха чувахача шоайна таӀазар цунах хургдолаш ховш хуле из бер, из бер юхаозалургда Ӏа фуннагӀа дувце. Цудухьа из цӀагӀа дас-нанас човхам латтабеш, ишколашка хьехархоша шоашта ма могга хьехар деш, из болх дӀахьош хилча, вайна пайда хургба цох. Цу бераша доккха хилча вайна цох юха тӀадаьккха баркал аргда цох. Вай иштта аьнна хет сона цунах. Баркал, Даьла раьза хилва. Кхетама болх вай дӀахьоча дукхагӀа сен терко е еза аьнна хет шоана? Хьехархошкахула дар аз дош. ВӀашагӀкхетар Дала беркате долда вай. Со Магасера Марем гимназе хьехархо я. ГӀалгӀай мотти литератури хьехаш. Дидигнаькъан Уматкера йоӀ Фариза я. Укх чу дукха къамаьл дийцад тахан цу темах лаьца. Сога хаьттача, дувца доагӀаш дийцад. Вай дукхагӀа мел дувц дикагӀа да аьнна хет сона из берашта. Тахан тха гимназе доаллача гӀулакхах бераш къахетаме да. Аз хьанех аьлча, тхоай гимназе, аз кхы школашка болх баь бац духьал цу гимназе мара. Къахетаме бераш да, дика дай-ноаной ба. ДӀааьннаш дола хӀама, къаьстта гӀалгӀай метта аьннаш дола хӀама чӀоагӀа дика дӀаэц цар. ТӀаккха тхоай из гӀалгӀай мотт, литература урок хилар бахьан долаш, тха царца кхы а дувца вӀаштӀехьа тайп-тайпара произведенеш тӀагӀолла вай, йоазонхоша язъяь произведенеш тӀагӀолла дани. Масала, аз сай итлагӀча классе урок дӀахьоча хана, уж произведенеш оаха Ӏомаеча хана, романаш, произведенеш, дукха-дукха хӀама дувц оаха цар. Иккхе хьалха цу йоазонхочун кхоллама никъ, вахара никъ бувц тхо дулданначул тӀехьагӀа, оаха дувц цун берал. Оаха дувц мел хала вахар хиннад цун. Хьажал, бераш, мишта атта да вай таханара вахар. Хьажал, деша мел дукха вӀаштӀехьа доацаш хиннаб цу хана. ХӀанз вайна мел долаш дола хӀама долаш да, деша деза. Вай къахетаме хила деза. Вай мохк, вай лаьтта къамах даьккха, е мотт Ӏомабе вӀаштӀехьа доацаш лийннад. ТӀаккха вайна кхаьча йолча ханага Далла хоастам беш, вай дази-нанази яхар деш, дӀахо дӀа-хьа еза вай ха. Иккхе хьалха аз царга оалар фуд аьлча, аз бокъонца айса урокаш дувцаш дар. Иккхе хьалха укхаза хьадаьхка шо, оаш хьахьокхаш долаш дола шоай, эрсий меттала аьлча, воспитание, цӀагӀа шоай хьехам, шоай даьи наьнеи хьехам ба оаш. Хьажал, шоай даьи наьнеи сий ма дошаделаш. ТӀаккха кхы цхьаькха хӀанз уж мо хӀамаш нийсденначул тӀехьагӀа цхьацца саг футтар веш, гӀалгӀай мотт хац, гӀалгӀай метта листхинначул тӀехьагӀа, цунах белаш нийслу. Дукха дац, но нийслу уж хӀамаш. ТӀаккха хоза Ӏа царна дӀахьехачул тӀехьагӀа, дӀааьнначул тӀехьагӀа дӀа а кхетаде дӀаболх. Цхьацца болаш бола дешархой нийслу, цу урока гӀо дац тхо, тхо футтар ду, тхона хац яхараш. ТӀаккха шоллагӀча дийнахьа хоза Ӏомадаь уж хьабаьхкачул тӀехьагӀа, царна Ӏа хоза дош аьнначул тӀехьагӀа, деккха шозлагӀа юха-м доагӀац из бер Ӏома ца деш. Из пхи-ялх гӀерташ, из хьогара хьаяккха гӀерташ лелаш да из. Со фу ала йоах хой шоана? Хьехархочои дази-нанази болх бой шоайла, де, вай деррига дика-м хургда. Нагахьа санна ший хьехархочо болх беш дази-нанази, со мукъа вац, со болх ва яхаш, тесса вай из бер дути, вай хьал во хургда. Но цхьа Даьла къахетамца, аз ма аллара, вай дерригаш къахетаме да, бусалба нах ма дий вай, чудоаллар дог ма дий вай, уж мо хӀамаш нийсденначул тӀехьагӀа, къаьстта тха гимназе тесса дитац из хӀама. Завуч, директор, кхы а дӀахо орцагӀбаьле цхьацца хӀама, хьош тхо, цу берашка хьош тхо. Ну, ер ма дий аьнна тха нийсденна хӀама хиннадац. ТӀехьа-тӀехьа нийсделча, хьажа хьожаргда, тхоай вӀаштӀехьадар Дала аьннадале дергда. Дала аьттув боаккхалба шун, иштта дӀадаха, Даьла раьза хилва. ХӀанз вай болх дӀахо хьожа, юха вай мехкахошка ладувгӀаргда вай. Деш ух са воӀ, аьлар цхьан кхалсаго. Аз аьлар, деш ух хьа из, е дешаш ваха хьа из? ТӀаккха она растерялась немножко. Деш ух, аз аьлар, дӀа ухаш, чу ухаш ба вайна дукха. Эггара керттера дар да дас-нанаси цу беро дӀакхухьаш бола никъ нийса ба, беркат хьадоалаш ба, е бӀаьсти кхухьаш никъ ба, цунга хьажа беза. Хьабаьхкачул тӀехьагӀа хӀама ха гӀерташ ба, е ха йоаеш ба. Наха кхийтача, цу нахаца эздел леладеш, гӀулакх леладеш ба, е бӀарг ца гуш мо, наушникаш лерга чу йоаккхаш дӀаболхаш ба. Из хӀама ха деза даьни, нанни. Цхьа кица доаладергда аз. Хала уллаш, да а волаш, цунах са доалаш, юхе вагӀаш воӀ хиннав. Кхераш. Из хӀаьта са ца везалга хов цунна, хӀаьта ше мишта къастаргва ца ховш ваьв из. ТӀаккха дас хий дезар сона, аьннад. Аз каст-каста берашта дувц из. ДӀаведача, хьаведача хий хиннадац цӀагӀа. ТӀаккха дӀакхайда хьалъуллаш бола са ца ийца, Ӏоведда Ӏотах хий да. Ӏочукхайда цо хий хьалъэцаш хиннад, дӀаволалуш ша хий Ӏододаш хиннад. Иштта никъ кхухьаш, уж лелаш ша цӀагӀара да сецав. ТӀаккха из чувеча, да воацаш хиннав. Аз оал берашка, шоаш хьадоагӀача хана цацбахьаш ма дувла. Дешар хьаэца долаш, новкъа кхийттачунца а, шоай дикача цӀагӀара хьо хьавеналга ховргдолаш, нахаца эздел леладеш, гӀулакх леладеш, хьай декхар кхоачашде. Тахан кегийчар декхар дешар да. Аз болх беча юкъа сона а массайтта хиннад из. ХӀанз а ва са классе цхьа кӀаьнк чӀоагӀа метта шек волаш. Цхьабакъда из дикка ха а йоаккх цо хьайистхила ца могаш. Цо мел дукха ха яьккхале, цхьан беро, е бӀаргцӀазам теха, е йисте валар ер аьнна, цхьа сиха ваь, цхьаккха шоай, шоашта хетар гучадаккхац цар. Иштта бераш-м дӀа ма эций вай хоза аьннар, иштта хет сона, из мо бола хьехам, хьехархоша бе беза, цул совгӀа цӀагӀа даьша-ноаноша бе беза аьнна. Цхьацца йола моттиг нийслу-кх, цхьаболча даьша-ноаноша ший бер гӀалат даьнначул тӀехьагӀа, бер да из, кхийтта вац, тӀехьа нийсача новкъа гӀоргва из, мегаргда, кхы доккха гӀалат дац цунга даьннар аьле, цо даь хӀама дӀадайдеш. Нагахьа санна из юххьанца классашка вагӀача хана из иштта вале, лакхера классашка из дӀачуваьнначул тӀехьагӀа, из кхетам болх вай дӀаболабаьчул тӀехьагӀа, тоаладий хьо из бер, цу тайпара хьехам вай телар нийса хетий шоана, хьехархой? Со пхелагӀча школера хьехархо я, Оздой Ашат. Сога хаьттача, хӀанз вай ма аллара, укх чу мел волчо ма аллара, юххьанца вай хьадоагӀаш дола бахьан цӀагӀара хьехар е школе хьехархочо дувцаре да. Ам бакъда цӀагӀа хоза хьийха а хьийха, дас-нанас хоза никъ хьийха, яхь-сий а айдаь, из бер школе хьа ма дайтингехьа, шийна цунна уллув лелачар леладер бӀаргадайча, царна тара вала гӀерташ хул бер. Чувахача ший леладер дӀахайтац цо даьга-наьнага. Цудухьа дуккха даьша-ноаношта хац шоай дезал мишта лела, нийса лела уж, харц лела уж. Ах ди вайца ма доаккхий цар, хьехархоша тхоца доаккх цар. ХӀана аьлча тхона бӀаргагу цар переменах фу оал, мишта оал, хьанеца мишта нийсо лелаю. Тхайна из гӀалат бӀарга ма даьннге, оаха даьга-наьнага дӀааьле, из да-нана хьатӀабех. ХӀанз Ӏа ма аллара, ши никъ нийслу, ший бер харц доаккхаш нийсдар дӀахайташ, са берас из мо дар дергдац, из цӀагӀа аз иштта кхедаш дац, из иштта бер дац яхаш чӀоагӀо лоатташ даь-ноаной хул вайна. ХӀанз аз ма аллара, сога хаьттача нийсдар, нагахьа санна хьехархочо из хьа а вийха, да вар из, нана яр из, хьабийха, цунга дӀаяхаш дале, цхьа бахьан долаш аргдац из. Цхьа бахьан ца гой аргдац из. Вайна хӀанз чӀоагӀа къизло йоалаш да бер. ЗӀамига шел эсала бер хилча, ала сиха да вайна бераш. Човхаде сиха да вайна эсалагӀа дола бер. Из хьехархочо аьнна дале, цу хьехархо Ӏа ца тоаеш, цу хьехархочун оагӀув лаьца цӀагӀа къамаьл де, цӀагӀа нийсхо е еза. ТӀаккха беро уйла е аьнна хет-кх сона, нагахьа санна хьехархочо цаӀ дувцаш, са дас-нанас а цхьа никъ лелабеш хилча, харц да-кх аз леладер, нийсвала веза-кх со, нийса наькъа тӀа вала веза-кх со аьнна. Иштта ше хьавоаккх мел хул, зӀамагӀчарна, шийна боккхагӀчарна бӀарахьош, ший харцо лелаярг хов ховш, нийса наькъа тӀа варгва аьнна хет сона. Харцо лелаяргьяц аьнна. Хьокхам ба-кх из. Да, хьокхам ба вай. Нийса вай леладер вай дӀахьокхе, вай бӀарахьежа, вай леладер хьаэцаргда-кх вай дешархоша, бераша. Тхьовра хьоахадаьдар вай укх чу, таронга хьежжа, бера Ӏоткъам беш, чов еш моттигаш нийслу, дай боацаш, ноаной боацаш, таронаш во йолаш нах бий вайна юкъе, дешархой ба. ТӀаккха нагахьа санна цу тайпара бер вай ирча даьккхача, ший ханара кӀаьнко цхьа, цунна тӀаювхача хӀамах цо цхьа бегвоаккхаш хӀама аьлча, цо мел йоккха чов ю, из дӀаоалача шийна хов хургдац. ХӀана аьлча, цу хьал тӀа хиннача сага мара ма дарра из ховргдац. Цу хьакъехьа малагӀа кхетам лоаттабе безар цӀагӀарчар? Цу хьакъехьа аз мишта аргдар, тахан дукха долчарна кӀезига ахча даре, хала боаккхараш мишта ба хац. Дика багӀачарна во багӀараш мишта ба хац. Цига аьнна хет сона, миска наха долараш бӀарахьажа безарг. Цар моттиг мишта я, цар хало мишта хул. Тахан вай хамхой вай алапи мел да. Хьадукха дац вай из. ТӀаккха даьй-ноаной гӀерт шоай бераш дикагӀдар тӀадувхаш, дикагӀдар лоаттаде. ВӀаштӀехьа далац. Цу дикагӀа лелачар дӀаала деза, из эцаш йола хӀама царна сел доккха хӀама эцарг дӀахайта дезац цу бера. Царна эцаш санна портфель ба хьона ийцар аьннача даьнаш санна хет сона из. ХӀана аьлча, хьадар дикагӀа да, хьо дикагӀа ва, хьо иштта ва яхаш, цар хьалвоахаш хилча, зӀамига аьсла из бӀаргадайна хилча, ӀотоӀаваргва. ЦӀагӀара хьадоагӀа из, цӀагӀа дӀадувца деза из. Хьехархочо шийна бӀаргадайча, хьехархочо ала деза, сога хаьттача, нийса я из единая форма яхар школе. ХӀана аьлча, хозагӀа, дикагӀа, дукхагӀа доккхар гӀерт вай бераш. Юххьанца школера денз гӀерт. Юххе берашка Ӏа ладийгӀача, хов цар дувцаш дола къамаьлагӀа цу цӀагӀара хьа фу доагӀа. Мел йоккха значени лелаю цу тӀадувхар, барзкъагӀа, рузкъагӀа, мел чӀоагӀа лоаттабу цар из аткъам. Из хила йиш яц аьнна хет сона. Деррига бераш цхьатарра деррига нийсхо е еза даьй-ноаной, арача хьехархоша, ара шоай тӀехвалаш, бӀарахьажар куралца е езац. Аьсла саг бӀаргавайча кура бӀарахьажа везац. ХӀана аьлча, Далла хьалхашка дерригаш нийса да вай. Тахан вайга дар яхаш нахага дац. Хала хьал долаш ба вай нах. Могаш доацаш бера дӀатӀаухийташ ба вай нах. Шоай хьа мел доккха хӀама. Цхьатарра дац ер дуне тахан. Дуне хувцалуш да. Баркал, Даьла раьза хилва. ХӀанз программа ерзаеш, Къурейша, ала дар аз дош. Фу дар вай хьехархошка, укх багӀаш болча вай мехкахошка, цу хьакъехьа тахан вай дийцача дешах лаьца, из кхетам болх вай цӀагӀа чӀоагӀа латтаболаш. Аьсет хьабер хетаргахьа вай массане бер санна боккха болх ба, хӀана аьлча укхаза гӀолла средства массовой информации ма валий, деррига хӀама дий хьона вай халкъанга дӀакхоач, радио, телевидени гӀолла. Баркал Аьсета. Тахан вай баь болх Ӏаламате лоархӀаме ба, хӀана аьлча тӀехьале беркате хургйолаш из болх болаш да. ТӀехьа хул нагахьа санна вай ший ханнахьа хӀаман йоаккхо ца еш хилча. Вайна массанена дика хов, ший ханнахьа даь хӀама мел лоархӀаме да. Ха я массадолча хӀаман, Дала мел кхеллача хӀаман, тӀаккха ер тайпара дола хьалаш дий хьона вайцига хьакхаьча а, вай къаман довзаш да. Из хургда тахан вай орцагӀдовлар, вай тахан из дош хьоахадаь, из дувцар, цун йоаккхо еш хилар. ХӀаман йоаккхо яр лоархӀам ба. Вай массане барти цхьоагӀо хуле, вайна Дала новкъостал дергда, вай аьннача тайпара, кулгалхоша доал деш болча наха, школашка кхычахьа доал де декхарийла болчар. ТӀаккха хьехархоша, тӀаккха вай бувцаш болча къаьстта цӀи йоаккхаргья вай цар психологаша, вай даьша-ноаноша, тӀаккха вай фу леладу ховш долча вай берий а, вай барт цхьоагӀо хуле, вай хьа мел беш бола болх вайна Дала беркате маьлехьа язбергба. Тахан вай хьабаь болх дий хьона Дала тӀехьленна болба вай, Дала маьлехьа язболба. ВаллахӀи дий хьона юха ца доалаш, къахьега деза вай. Вай даьша, вай ноаноша хьийгача тайпара, царга вайга хьакхачийта хоза гӀозале я тахан. Деша возможность я вайна, школаш хоза я, кулгалхой ба, хьахьеха нах ба, тӀаккха хам бе беза кхы вайшка мел долаш долча хӀаман дий хьона. Дала хам бой кхы тӀа дикагӀдар лургда вайна. ТӀаккха Даьла хьадала ховш ва, дӀаэца ховш ва, массадолаш дола хӀама ший кара долаш ва. Вай бусалба къам хилар доккхале, йоккха тӀехьале я вайна. ЦаӀ, шозлагӀа латта вай гӀалгӀай къаман хилар йоккха тӀехьале йолаш да. Вай къаман дий хьона эздел, гӀулакх, вай даьша леладаь долаш дола дий хьона сабар, хьаькъал, лерхӀам вайца хилар дий хьона вай доккхача лоархӀаме да. Цу хӀаман тӀера дала йиш яц вай. Аз аьннача тайпара бусалба динца хилар, гӀалгӀай къаман нах хилар, вай эздел хилар эггара лоархӀаме хӀама да. Цу хӀамах дала мегаргдац вай, цу тӀа товжийташ дий хьона, соцадаь дар-кх аз айса деш дола къамаьл. Дала беркате болба вай тахан баь болаш бола болх. Шоана массанена баркал хилда, Даьла раьза хилва шоана тахан укхаза хьадахкара, дакъа лацара. Дала аьттув боаккхалба вай нийса хьехам луш къона тӀехье кхее. Хьамсара мехкахой, цу тӀехьа ерзаю аз программа. Шоана ладувгӀара баркал. Ӏадика хийла шун, маьрша Ӏалда шо.